Бадрунгахь, цу гӀазотехь толам баьхна-кх вайчара, Делан Элчано, цуьнан асхьабаша а. Юха кхин стаг вуй, 70 кхин стаг вуй, уьш ша плен хьалаьцна, йийсар бина уьш. ТӀаккха уьш йийсар бина хьабалийна бу, Делан Элчано олу-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакр Сиддикъе, цуьнга, Ӏумаре: «ما ترون, шуна хӀун хета? Или хӀара йийсар бина болу хӀара пленнаш дӀа а лой, выкуп хьаэца вай, выкуп эций вай цаьргара, керстанера, или яккхий кортош догӀу вай, или уьш бойу вай?» олу. ЧӀогӀа Делан Элчанна дуьхьал тӀом бина бу уьш. Делан Элча, ладогӀа, шен шина накъостах дагаволу-кх, Абу Бакр СиддикъагӀий, ӀумаргӀий. Абу Бакрас олу: «Я РасулаллахӀ, هم بنو العم والعشيرة. Уьш вай гергара нах ма бу, и керстанах. Вай тайпана а бу, шичой а бу, дешичой а бу, уьш вай гергара нах ма бу уьш. Цул а догӀуна, уьш дӀа а лой, цаьргара выкуп яккха олу, выкуп и яккха олу. Байа а ца бо, уьш дӀа а лой, цаьргара царна дуьхьал выкуп эца олу. Вайна цунах накъостал хир ду олу, кхин дальше тӀом бан». И Ӏумарга олу Делан Элчано: «Ӏумар, хӀун хета?» «Байа беза», олу. Ӏумара олу: «Тур хьакха деза царна», олу. «ХӀун хьокхуш ду аьлча, أئمة الكفر, хӀокху керстанех уггар коьрта нах бу уьш», олу. «Уггар чӀогӀанаш бу вайн кара баьхкинарш. ХӀорш вай ца байахь, дика хир дац», олу. А Делан Элчано хьенан мнение хоржу? Абу Бакран мнение хоржу. Ойла ца бел. Ӏумаран мнение жима жёсткий мнение хета. Жимма а доцуш, чӀогӀа жёсткий хета Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма Абу Бакран мнение иза кӀеда хета. Къинхетаме хета. Действительно, кӀеда ю, и къинхетаме ю кхин. ТӀаккха Делан Элчано хӀун до аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакрас боху доккху, уьш дӀа а лой, царна дуьхьал выкуп хьаоьцу. Оцу метте аят дусу. Аллаху акбар. Делан Элча вуй, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара бехк боккхуш Дала аят доссадо. ХӀун аят ду аьлча: «وما كان لنبي أن يكون له أسرى». Уьш догӀуна пайхамарна там болуш дацара хьуна, пайхамар царна догӀуш дацара хьуна. И йийсархой буй, уьш догӀуна дӀа а баьлла, царна дуьхьал выкуп хьаэцар. И аят ма-доьссинехь, Делан Элча велха волу-кх, воьлхуш, воьлхуш ву. И Абу Бакр хьавогӀу, вайшинга бехк баьккхина олу Дала. Абу Бакр велха волу, ший воьлхуш Ӏаш ву. ТӀаккха хьавогӀу Ӏумар, цуьнан карахь Абу Бакр Сиддикъи, Делан Элчи, Абу Бакр Сиддикъи ший воьлхуш Ӏаш. Оцу меттехь Ӏумара олу: «Шу хӀунда воьлхуш?» олу. «Аша ма хьадийча, ша а велха вара», олу. Нагахь санна ша велха ца лахь, хьадийцина долчу хӀумано ша велха ца вахь, «تباكيت, велха хьожа вара ша», олу. «لبكائكما, шу шиъ велхарна. Шу шиъ велхарна ша велха хьожа вара, хьадийцийша», олу. Оцу меттехь Делан Элчано дӀадуьйцу-кх. Иштта догӀуна Дала шайи Абу Бакр Сиддикъ вуй, цу шимма бина болу харжаман бехк боккхуш аят доьссина олий. Цо хӀун гойту аьлча, наказать ван везаш вуй, шен заман чохь, шен меттигехь наказать ван везаш ву. Къинхетам бан йиш яц цунах. Иштта ду Дала декъал дойла вай.